Lawv nqaij tso puv rooj tag no twb tsis muaj chaw tso ntim noj mov kiag li na, tsis paub hais li lawm. Ib rooj mas rau npaum no saib na. Tav no kuv tsis tau pom leej twg yuav rau nqaij zoo li no na, xyov cov hauv qab li cas noj na. Ob tais vas sib tshooj thiab, noj cov sawv tas ces muab cov sawv ntsaig ces cia rov qab txuas cov hauv noj xwb na. Tsis paub hais li zaum no na. Tav no kuv thiaj li pom li ua tshooj li no na. No mas tso nqaij ntau li ntau no xwb, tsis muaj chaw tso ntim kiag li lawm. Ua li no nej puas tau noj dua zoo li no li os?